Maincóttu iman hoóñtte zagói de, en hoiyóre ekkán sual goijjó diya. Maincóttu iman zaibói de bicí bicí rasta ól asé, ér bútore añí hoekkán rasta, hoekkán hotá boyan gorír. Ek lombóror maddé iman zaibói de, nizoré nize zodi kolbor maddé etekad gorí, biccác gorí, yekin gorí, yekin rakíyore en hoiyé de óile, báiyain ókkol, añí kolbottu hoóidde añí kafer. Báiyain ókkol, añí tuáñráre zanai rakír, añí musúlmanor maar feçottú óileyó, añí kolbottu hoóidde, dilottú hoóidde, kúci loiyóre hoóidde, añí kafer, añí musúlman noó. En hoóde óile manúic íba kafer ói zaibói. Buijjó né hotá yá? Dui lombórot, ekkán háram hámoré hálal mone goré de óile manúic íba kafer ói zaibói. Mesal, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ziyárar Ahlul Quran wa Sunna mojlisor maddé añár uggúa bái asé, Mujibur Rahman. Añár bái ekkán sual gorédde, huzur, hálaloré ekkán ciz Allaye fóros goijjé, yíanoré fóros noó hoilé manúic íba kafer ói zagói. Ekkán cizoré Allah háram goijjé Kuranor maddé, yíanoré yían háram noó, hálal en hoilé, dilor maddé akida yó rakíle manúic íba kafer ói zagói buli hoór. Toi añárar decór maddé, eilla Bangladecór maddé, eilla Arkanor maddé bicí manúic ókkol asé, alem ól, háfez ól, awam ól asé, tará yaba daba códori goríyoré tará gór-duar solar, gór bander, bilding bander. Toi awam ókkole na nobuzér, ulama ókkole buzí baade yó endilla yaba daba códori gorédde yían keén óibo? Yían óilde añár báiyor sual. Dui lombor sual óilde, hóde huzur, hé gór yíanor maddé zodi manúic ín, moloi ól ín, mastor ín, háfez ín zodi moredde óile ítarattú kolima nosíb óibo ki noóibo? Diyán sual goijjé añár báiye, kimoti sual goijjé, alhamdulillah. Allah íbaré jazaye háir gorouk, jazahullahu khaira. Allah íbaré behétor bodola douk. Al jawabu hamidan wa musalliyan, yíanor jawab óilde, awam ók, alem ók, háfez ók, yaba daba códori goijjé de óile yían óilde najayez ham, háram ham goijjé de óile. Hotát faiyó né? Yían alemolla yó háram, yaba daba códori gorón, besakina gorón, háfezolla yó háram, mastorolla yó háram, hájilla yó háram, awam maincólla yó háram. Beggúnolla háram yían. Te ehón hotá edde huzur, itará awam maincé na nobuzédde, nozanédde gorér, itará zani baade kiyólla gorér? Toi juwab óilde duniyar maddé zanonor dam nái, manonor dam asé dé. Toi tuñí dekór buli hoór, tuáñr farar maddé endilla kessú moloi ókkol. Toi ettolla buzá zadde itará Allar nozdikor maddé moloi noó, maincór nozdikor maddé moloi óiye dé eri. Allar nozdikor maddé moloi óibolla íbattú Allar dhor táa foribó. Zeén Allah tabarak wa taala bac farar maddé Allah formaiye, "Innama yakhshallaha min ibadihil ulama." Becók aam maincé de Allaré dhora de dhora, hás gorí óre Allaré dhora de ulama ókkole, Allar bonda ólor bútore hás gorí ulama ókkole bicí Allaré dhora, en hoiyé Kuranor maddé. E ayator tofsiror maddé zaiyóre Allama Mujaddidul Milla Hakimul Umma Tanobi rahmatullah alaihi lekédde, Al Ilmu wal Ulama ó kitabor maddé hóde, "Ulama ke liye khashiyat shart hai." Alem óibolla, Allar nozdikor maddé alem ói, en óibolla, Allar nozdikor maddé alem bonibálla Allar dhor córot. Ze alemor bútore Allar dhor nái, íba alem noó Allar nozdikot. 12 bosór 15 bosór fori loiyé, íbare maincé alem hoibó de. Duniyar nozdikor maddé alem de. 12 bosór 15 bosór fori loiyé, Allar dhor nái, íba Allar nozdikor maddé alem noó. Ar uggúa manúic fonná foijjé de, só jamat foijjé, yáto amir sáb boinné, yáto dui jamat foijjé, yáto esilla niyillé, elóm cíkke, zaá cíkke, taá loiyóre amól gorér, Allaré dhoraiyóre solér. Híba maincór nozdikor maddé alem noó, sonod noólo, fori noólo de yíanollá. Walekin íba Allar nozdikor maddé alem. Kiyá? Íbar bútore Allar dhor aiccé de yíanollá. Ótfaiyó niya, etolla eddúr óile one buzí faijjó buli acá gorómor. Zará daba códori gorér alem óiyoré, ín Allar nozdikor maddé alem noó, maincór nozdikor maddé alem de. Ót faiyó niya? Nombor hotá óilde ítarar góror mazé moredde óile ítara kolima fori faribó ki nofaribó? En hoódde yían sual goijjó, sualor juab óilde kolima nosib ówa nuwá yían óilde Allaye zane de. Allah tabarak wa taala ki hoóde zaré kolima foribálla toufik dibou, moutor ottór mazé íba forit faribóu, zibáre Allaye toufik nodibóu, íba forit nofaribóu. Etólla yían honíkka agottú fáisala di nofaribóu de honó aleme, folana folana moloi ókkole yá bade abar códori goijjé, ítara moutor ottór mazé kolima fori nofaribóu. Ói enam enam tará faribóu, en hoiyóre honó moloi óle fotowa di nofaribóu. Moutor obosta, moutor ottór mazé Allah har hácor hoilla gorí goré, ki ibáre gañrit félaiyóre mare, kolima fori nofare fán, náki bur loiyóre honímikká zadde éçe doriyar mazé dhufáiyóre mare, náki uottún ce baricá ki hoóde tháçal foriyóre Allaye mare, tháçal félaiyóre mari féle, náki íba azadir sáñte góror mazé cántir sáñte kolima tolima foriyóre zait fare, náki íba moribár 2 din agottú dóra Allaye íbare amat gorí féle, yían Allar átot, yían oinno kiyé fáisala di nofaribóu. Ót faiyó né hotá? Ólekin eddúr fáisala diya zait fare, hoddúr, zará náki duniyar mazé bála ham gorí zaibóu, Allaye ítararé behísta kolima foribálla toufik de, yían tojrubar dara dahá zar. Zará duniyar mazé manúic burai goríyóre za, Allaré naraz goríyóre háiyatoré haçai féle, ítararé Allaye moutor ottór mazé kolima foribálla toufik node, de de endilla bicí hom en dahá giyé. Ei hísabe añáráre Allaye duniyar mazé bicí bicí bála ham ókkol gorí, bura hamottú basíyóre, mout foijjonto Allah razi ói de éilla ham ókkol gorí, moutor ottór mazé kúcir sáñte kolimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fori zai faribálla toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. 2 lombor ammá ekkán zeén ni sual goijjó, manúic uggúattu iman asé ki nái keéngorí zani faribóu de? En hoiyóre zeén sual goijjó, híyanor mutallek Zadut Talibin hoi uggúa gura hádisor kitab, ói kitabor mazé aiccé de, hoóde tuñí ekkán suabor ham goijjó, tuáñttú kúci lager, ekkán guná ham goijjó de óile perecani lager, afsús lage. Héen óde óile fa anta mu'min, Allar nobi hoódde tuñí imandar. Huzure pak sallallahu alaihi wasallam hoódde, ekkán bála ham goijjó tuñí, bála ham gorí faijjó de yíanor mazé nomás fori faijjó, októr uore gom laiggé. Atikká ekkán tuáñttú guná gorá giyé, perecani lager, ó Allah, aññí keén ekkán hóraf ham gorílam, en hoiyóre perecani lager, ki aññí zai fana zai fana lager, toratori uzu banai enne dure hás falator touba foriyóre, Allar hañsé át tuliyóre hañdi hañdi magor. Héen óde óile Allar nobi hoódde, fa anta mu'min, tuñí kamel imandar. Ót faiyó né hotá? Ar uggúa manúic zibát ebadot gorí failleyó gom nolage, gunár ham goré de óileyó perecani nolage. Ebadot gorí failleyó gom nolage, guná ham goilleyó perecani nolage, aró guná goittó mone hoó. Allar dhor nuaiyé kolbor mazé, ocánti nuaiyé. En óde óile, íba óilde nakes imandar, addénna imandar. Hotá ót faiyó niya? Toh ei hísafe, tóile kamel imandaror sefat óilde, suabor ham goillé gom laga foribó, gunár ham goijjé de óile perecani laga foribó, toratori yíanottú firi aibálla Allar hañsé touba gora foribó, íba óilde kamel imandar. Eddúr óile one yían buzí faijjó buli acá gorír. 2 lombor ammá zaiyóre maincóttu iman hoóñtte zagói de, en hoiyóre ekkán sual goijjó diya. Maincóttu iman zaibói de bicí bicí rasta ól asé, ér bútore aññí hoikkán rasta, hoikkán hotá boyan gorír. 1 lombor mazé iman zaibói de, nizoré nize zodi kolbor mazé etekad gorí, biccác gorí, yekin gorí, yekin rakíyore en hoiyé de óile, báiyain ókkol, aññí kolbottú hoóidde aññí kafer. Báiyain ókkol, aññí tuáñrare zanai rakír, aññí musolmanor maar feçottú óileyó, aññí kolbottú hoóidde, dilottú hoóidde, kúci loiyóre hoóidde, aññí kafer, aññí musolman noó. En hoóde óile manúic íba kafer ói zaibói. Buijjó né hotá yá? 2 lomborot, ekkán háram hámoré hálal mone goré de óile manúic íba kafer ói zaibói. Mesal, cúd hána, gúc hána, cúd diya, luwa, iín óilde háram. Étolla tuñí yíanoré hálal buziyóre goijjó. Tuñí háram de yían ulama ókkolottu fúinno yá, fúni baade zodi yíanoré hálal mone goijjó de óile tuñí kafer ói zaibagói. Kitabor maze asé, "Istihlalul harami halalun." Háramore hálal buzé de óile manúic íba kafer ói zagói. Endilla zena gorá háram, suri gorá háram, dahati gorá háram, córab há háram, háram íinoré zodi tuñí háram hoóito, íin hái fare, íin gorí fare zena, en hoiyóre zodi tuñí yíanoré jayez hoiyó de óile, háramoré jayez hoiyó de óile, háramoré jayez buijjó de óile, manúic íba kafer ói zaibi. Tin lombórot foroz, forozoré inkar goijjó de óile manúic íba kafer óibo. Mesal, fañs ottó nomás foroz, Kuranor ayator dara sabet, hádisor dara sabet. Hétore Kuranor ayator dara fañs ottó nomás sabet, yíanoré inkar goijjó de óile, nomás kiyólla foroz óito, nomás no foijjúm, nomás foroz no, en hoiyé de óile manúic íba kafer ói zaibi. Endilla ruza, ruza foroz de Kuranor ayator dara sabet. Dui fara só fíctar maze asé, "Kutiba alaikumus siyam." Hétolla honikka ruzaré, Romzanor ruzaré inkar goijjó de óile ruza kiyólla raká foré, ruza foroz no, en hoiyé de óile manúic íba kafer ói zaiboi. Hétolla ziín Allaye foroz goijjé de ciz ókkol asé, íinoré honikka foroz no hoiyóre inkar goijjé de óile manúic íba kafer ói zaiboi. Atfayaniya. Ji. Te endilla beci beci ki ókkol asé, kafer ónor rasta ókkol asé, er bútore onora duri ar rakó na ya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Allah tabarak wa taala Nusrat Ahlul Quran wa Sunnah Majlisor murubbi ólor dua loi añí aram así. Allah tabarak wa taala onorar óite tamam imandar ókkolore aram rakíballa hás gorí dua gorír. Ó añár uggwá bái Háji sáb huzur Saudi Arab ttú sual gorí aiccé. Sualor húlasa óilde, añárar decór modde fir sáb ókkol aiccíl, mesalottu uore íba boyan gorédde Mingisir fir sáb aiccíl. Mingisir fir sábor hañsé zaiyóre maincé gonai saitó. Toi yar fore zaiyóre huzure faní fara ókkol dito. Toi yián ki jayez óibo ki no óibo? Toi ar huzure goni saiyóre ki óiye ki no óiye maincóre boyan goittó, en hoór. Juwab óilde, zará boro alem asé, Allaró bicí hás bonda ól asé, uggwá manúic híbar hañsé zaiyóre nizor hálotoré boyan goré de óile, híbaye cuk kaçiyóre zodi báfe de óile, íbar kolbor maze hodún hotá bari há. Íinoré hoóde elham. Allar torfóttu elham gorí de de. Tuáñr hañsé ze manúic aiccé, toi manúic íbar abastá endilla, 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 endilla. Tuñí íbare endilla, endilla juwab do. Endilla, endilla ayat ókkol foriyóre, manúic íbare faní foriyóre do. Endilla kolbor maze bari de. Íbare hoóde elham. Atfai na hotá. Te hé mutabek, hétolla moulovi sábe, fir sábe boyan gorí, fore zaiyóre Kuranor ayat loiyóre, hádisor maze dua ókkol asé de, endilla dua loiyóre faní ól fori dile, manúic íbar muckilat ki ói zagói, hól ói zagói, biyaram aram ói zagói. Atfai na hoóde, íbare hoóde elham. Íba thík asé. Kintu íba manúic bicí Allar bicí hás bonda ówa foribó. Ebadot guzar ówa foribó. Endilla ebadot guzar Allar hás bonda óile, hítarare Allah tabarak wa taalaye elham goré. Atfai na hotá ya. Te hísabe toile yián jayez.